Pathian nih an pekmi Thiang Thlarau laksawng nai fian ahcun mi santlai lo um khawh si lo. Ka holh lai. Na comi thlarau laksawng nai fian ahcun aho hmanh santlai lo um khawh si lo. Zei tal ah dah san kan thlai lai? Biakinn phiah tal ah si lo maw? Mah le laksawng cio kan hngalh ahcun san kan tlai dih lai. Cucu tuchun ah chim ka duhmi si. Hihi atu amah chiat AB nih sitfaih ah a rak chimnak kong ah kai fianmi si le a rak chimmi te ka philh khawh lomi cu Peknak ko hi ka chim le ti AB nih khan ka fapa atu dok sa sa nih mu ka pa nih Pathian sin i chawva pek cu thluachuah hmuhnak si ti ka rak hngal ti ka tlawn kar ah kan caw caw hlei thum luan ka ka thei lo kan caw dihlak le phaisa zeizah ti ma ka theih lo ka rin midang sinah si fe rak tu ti sa sa nih khan Ka hong tlung le kan caw pakhat hmanh um ti lo le kan caw vialte le ka ti le ka fapa nih fifek ka tu ti. Zia na tu keimah nawl lo in ka pa nangmah zong nih mi he tiah sifek tu dingin na cawnpiak hna le thluachuah hmuhnak si tiah na chimmi ka theih le cathiam ka duh ve le ka tuah ka ti ti. E lo ka thei ti lo ti. Cu ahcun amah AB nih a chim bakmi cu AB nih chimmi cu Tang hnih ka si ti. Laica tang hnih ka si le tang hnih hi a ui ti ning ka phit ti. Tang hnih a ui ti phit cu khuaruah tuk le. Zeiti me tang hnih cu a ui ti ning na phit kan ti le tang khat ka si ti. Tang hnih kan kai kum ah hin anmah khi bawi phun an si rua. Le tang hnih kan kai kum ah hin kan hawipa te nih zilai ken ti sianginn ah zilai ken le namte khi zil mehnak ah khin Namte kha a ken ti. Le ka hal ti. Zil kha ka hal le a ka pek siang lo le ka thinhang tuk le a namte ka chuh le namte ka sawh ti. Ka sianginn ka chuah ti. Tang ding sianginn ka chuah le ka pa le kha khua lei ah hruaitu si ve tung le an hmai zah le cawmsia si pa nih AB cu caan puai hong phi ko seh ti le kai bak lo in a ui ti ka va phit ti. Le a chim duhmi cu mah cu bak ah cun ka fapa nih pek nun timi pek ti. A pemh le cu vialte cu ka thei lo khan a rak pek le ti. Lai catang nih lawng a chimmi a fapa Sasa cu India ram ah cathiam bik cu. Tu Sasa timi mu. Cu ka chim duhmi cu za ah pariat nih pek lai ti. Sorry, za ah pariat nih thla an cam lai i pahnih nih an chim lai i 90 nih an pek lai. Ha. Khoika zawn ah kan i tel timi te tu kha ruat ko. Cu ti tla khin ko hi tuah si lo maw? A chim le ka thiam lo ahcun si lo maw? Zei lei tel in thlabawi pacha rian ka ṭuan ve lai. Vancung mi ca mah rian lo ṭuan ka ti kha mu. Chim thiam cu thlarau laksawng si. Zeitluk i cawn zongah thlarau laksawng hmuh ve lo ahcun thiam a si hlei lo. Nain kan santlaihnak zong cia cu um lai. Kha pakhatnak ah Paul nih zei ti cun Pathian biachim thiamnak kha kan laksawng a si ahcun zumhnak kan neih zah ning in kan chim awk a si. Thlarau laksawng hi 26 an ti. 26. Asinain ai lo deuhmi pawl an van shaw ti a cheu ti 19 ta 19 um ti an ruah. Tahchunhnak ah Pathian biachim ti bantuk missionary ti bantuk mu. Thawngṭha biachim thiam ti bantuk pawl kha van tuah tikah 19 hrawng um la ti an ruah. Tuin nan van chimmi kha thlarau te kai si. Caan nih kan pek san chim te lai ti te kha mu kha. Pakhatnak ah thawngṭha bia chim thiamnak kha kan laksawng a si ahcun a ti. Cucaah atu thawngṭha bia chim thiam timi le evangelist a dang cu mu. Evangelist cu si ve ko nain zei thawngṭha bia chim a thiam le zong khawh si. Kha bantuk ai lo deuhmi pawl kha an van zu tikah 19 an tanter ka van timi te kha si. Le ka van chim duhmi te cu za ah pahnih lawng hi thawngṭha bia chimtu dingah Pathian nih a ka hmuhter tiah ka cu AB nih chimmi ka van chim bia. Le Paul nih a chimmi cu Thlarau laksawng kan tincomi kha thawngṭha bia chim thiamnak si ahcun zumhnak kan neih zah thil kan chim lai a ti. Zei ruang ah dah kan ram hi a hlawh a tlin lo tiah cun thlarau laksawng kan comi kan i fiang lo. India MTA kan dih pak ah hin minung pakul kan si MTA dihmi keimah classmate he minung pakul kan si kan siaci pa nih a kan auh i Kawlram nan va tlun tikah zeidah nan tuan lai Manipur nan tlun tikah zeidah nan tuah lai Naga nan tlun tikah zeidah nan tuah lai kan hal cio i a cheu nih Bible sianginn ah principal ka tuan lai a cheu nih pastor ka tuan lai ka ti le Israel nang te zeidah na tuan lai tiah ka hal le evangelist ka si lai tiah ka ti le an ni dih Laimi kan lungput tuk manu MTA ti hnu i evangelist tuan ding kha a phung ah an ruat bak lo. Bible sianginn i ni ah ṭha ṭha i va ṭhut kha an i ti ti le Joel nang teh zei na ṭuan lai ka ti le kei cu evangelist ka si ko lai ka ti le an nih cuang tuk le kan hawipa pakhat ai thawh le siangpahrang a MTA hna ti cang le evangelist ka si lai ti cu evangelist tham cu cawng lo rual he bak ko cu ti bak cu Ka dolh ve mi cu Billy Graham hi Pathian nih evangelist dingah a thim le a thih tiang evangelist ṭuan ka ti. Zei ruangah dah evangelist ka ṭuan lai? PhD zong ti ding lo evangelist ka ṭuan lai. Zei ruangah ka talent ka theih? Ka chim duhmi fiang maw? Ka talent ka theih. Bawipa nih zeidah a ka pek ti ka theih cu. Cucaah kan ram cu missionary talent a dong bak lomi kha khuale rak hlan ah missionary ah kum khat kum hnih kan umter hna le kum hnih te missionary a kal ve ko cang le chim zong ngai ko cang na pa thora la hna si si lo anmah talent a si bak lomi ah khan Cucaah tuchun ah chim ka duhmi cu Pathian rian hlawhtling te ṭuan kho ding hin zei fian hau? Zeidah ka talent? Thlarau laksawng mu. Thlarau nih zeidah a ka pek? Zei lei ah dah san ka tlaih ve ti kha kan i hngalh bak a hau cu. Bible sianginn ah principal an ka sawm ve ko te ka kal lo. Ka talent a si lo kai hngalh. Church pakhat ah pastor ding in he tian ka sawm ve ko te Pathian thawng in. Ram chung sim lo, ram leng zong in ka sawm ve ko. Ziah ka tuan lo, ka talent kai hngalh cu. Cucaah cun kanmah le kan talent cio kha i hngalh a hau. Vancung pennak chung nun cia cun vancung ah cun vancungmi nih amah lawng an thangṭhat, amah lawng an biak, amah nawl lawng an zulh, amah rian lawng an ṭuan. Cucaah Pathian rian hlawhtling te ṭuan kho ding hin pakhatnak ah zeidah ha ti cun zeitindah Pathian nih a rian thiang ṭuan ve ding in a hau i zeidah ka talent a si ka thlarau laksawng a si ti kha nai hngalh bak ah. Cucaah Kawl pawl nih an bia hman bia a ṭha ngai tiah ka ruahmi cu ni ya hmaan poku hmaan an ti cu mu. A hmun hma zong a hmaan lai, a minung zong hmaan lai. Zei ruang ah dah missionary kan thlah tuk ko na te? Kan hlawhtling lo si lo maw? Atu ka chimmi ka si cu. Missionary ding ah talent a dong lomi kha missionary ah kan thlah. Sianginn kan rak kai nak kan sianginn hi missionary musa kan pek tuk an rak ti lengmang le ka zo le an pe nai sai lo. Kan siaci pa he siang kan ti la kan tong le siaci kan ti le hawi ti le missionary musa kan pek tuk na timi nan pe bak lo ti. Zia kan pek la lo hi tam kan thla hna ti le tam thla hi pek si lo te zia kan pek lo na ti le ram ceu cia pastor nih lahkhah ting khat le 50 le lio ah missionary kan kal ter hna cu thong 70 hna pek hna cu ha ka chimi ka fiang thiam ma zei nih usa kan pek lo si lo ma. Cucaah sianginn kan kai lio i out student student deuh paoh aiza aiza ti deuhmi a thiam deuhmi paoh kha ni a ṭha ramceu cia chak ngan deuh nih an ham hna lan lak nih le CJC ka kai lio lam ahcun Pathian nih mah nih hal cu zaw siang kai dih Pathian nih ka ṭuan ve lai tiah chimh ko ṭhin cu cu biapi dei kha lo nak cu mah bang nih khan hal seh a thiam deuh paoh kha ram ṭha le a ceu cian pek hna le Bible siang kan kai lio i Kawl holh hmanh i tete kha thiam lomi kha ram mui an kua. Ram ceu cia pa to nak in lahkhah tlawm em em na pek hna le cucu mission tu sa kan pe. Ka chim cu kan pek lo sia pakhatnak. A pahnihnak ni ah hmaan kan thei lo. Poku hmaan kan thei lo. Nangmah zong nih khoika zawn ah dah ti kha i hngal ve la. Nangmah le na si tawk te hin san na tlai bak la. Kha pakhatnak Pathian na chimthiamnak a si ahcun ti mu. Kan rel rih lai. Ka zul law. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cuticun kan ṭuan awk a si. Tha Thiang Thlarau laksawng a zei lai tel? Midang ca i zai rianṭuan. Nang nih cun zei na ham? Thawngṭha chim thiam le holh thei lo. Healing power si lo maw? Khalawng te pei na mitthlam ah cuang cu. Khalawng te pei na duh cu. Cucaah midang ca i rianṭuan kha a si ahcun a ti. Pathian nih laksawng a kan pekmi kha midang ca i rianṭuan kha a si ahcun kan ṭuan awk a si. Pathian mi thang a si ko seh. Cu ca cu dawh ka chim cu kan Lai phungthluk ah zei um ti mi har kan um har chin an um. Mi paam kan um zei an um paam chin an um. Bawmh hau an um zei a hau chin an um. Cucaah midang ca i rianṭuan kha Thiang Thlarau nih laksawng an pek vemi si ahcun zeitin lungtho tein kan ṭuan awk a si ko. Pathian min thangṭhat siseh. Pulpit cung lawng hi ai sai lo. Cucaah Thlarau nih chim ding talent an pek lo ahcun Khrihfa upa ka si le si lo ma? Pulpit ah kan ken ve awk si ti peng hlah. Na chim ah kan buai deuh. Oh, a tlik pawt cang lai. A ruk lang chim lo fiang lo dai. A tlik pawt lang chim ah cang. Duh ve hlah pulpit hi na ta si lo. Aho pawl kai ding? Chimnak laksawng a pe deuhmi pawl kai hna si lo maw? Khrihfa upa ka san a leh ci ne ti sabo phawt na ke phol ti lo. Na kai na le na kai hlan ah zei zei na kawl lai? Hote dah ka tok hna lai hi ti phun rum. Toknak Bible ca khan a kawl hoi. Voi khat na thawng chim mi khan a zei thazaang ah cu chim hlah kan buai hoi. Na Bawipa nih khoika zawn te ah a ka chiah ti ka hngal. Ka rian cu thawngṭha biachim a si. Kai fiang. Zung kong ah kai ceih bal lo. Politics kong ah kai thlak bal lo. Zeite hi dah ka rian a si ti te hi ka hngal lo. Evangelist tam tuk zong ka rian kan hngal lo. Mi chan ah thawngṭha chim ah kan sawm le kan rian cu khamnak thawngṭha te chim ko si lo ma. Nan pa tuah tein piak thar lo ti kan va soi na. Zeitin hme thlarau ah cun nan ṭhangcho lai hei ti bantuk. Ti le rawl an nei lo mei hi a neimi kan sawm lengmang u hei ti hmanh. An kan chiahnak ah kan theih bak lo. Ha. Cucaah midang ca rianṭuan zong hi zei a si? Thlarau laksawng. Vancungmi nih vancung ah Pathian rian lawng an ṭuan. Cucaah Pathian rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah midang ca rian va ṭuan piak thiam zong hi Thlarau laksawng a si ti kha hngalh. Na co ahcun cu lung lungtho te ṭuan piak hna. Na pawng ah nuhmei bawmh ding tam lai si lo maw? Rian ṭuan piak ding an tam tuk. Cucu pei i theih ding si cu. Asinain thlarau laksawng Pathian sinah hal hna usih kan ti ah khin ahohmanh nih midang ca rian nan hal bak lai lo. Kan hal dingmi cu zei? Thawngṭha chim thiamnak kan pe. Mizaw damter khawhnak kan pe si lo maw? Zei ruangah mizaw thla ka van cam le an dam thluahmah lai ka lar ti pei na duh cu. Larnak caah Pathian nih a kan pekmi si lo. Kan rel rih hna lai. Ka zul lo. Kan dihlak in ka zul lo. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Pathumnak ah zei si ti? Cawnpiak. Cawnpiak kha a si ahcun a ti. Midang kha kan cawnpiak hna awk a si. Midang kha thazaang pek a si ahcun ti, midang kha thazaang kan pek hna awk a si. A thawngṭha chim le a holh thei lo lo ka ruah bak lai. Phungchim a thiam lo ngai nain pumpak te to hmun te ah midang thazaang pek a thiam tuk min. Ngaihchia kan herh ti tuk mu. A thiam taktak mi Kei cu midang va hnek lebang hi cu ka thiam bak lo. Amah belte thawngṭha chim ahcun keimah kai fak si lo maw? Thawngṭha chim ahcun khoika ram hmanh a rel lo. Zei ruangah Pathian nih a ka pekmi si. Mirang pawl he chim ti zongah kan i zak lo. MTA kan kai lio ah talent night an tuah i kan sianginn hi minung 700 si cu. Cu ahcun biachim zuamnak an tuah lai ti si. Kan siaci kan siate Mirang pahnih le kan siaci pahnih nih zoh just tuan ding an si. Kanmah nak thiamthiamnak ah Manipur, Kala pawl an tam tuk. Kai zuam ve lai ka ti le Kawlram pawl nih kan ni so ai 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 zuam hlah zuam hlah. Kan Mirang holh grammar hman lo he zei he hi tluk thiam mi lak an ti le mi ral ṭha ti cu leng lei ah an ral ṭha lo te ring cuap in ral ṭha cu ti ka kai lai ka ti len cu. Kan i zuam le van kai bak in zei ka chim cia lai ti theih bak si lo. Pung chungah topic an rak chiah ciami khan mah bak nih pick up si. Bible cacang phar in lo. Mah kha Bible cacang lak i minute 10 chim chim. Minung 10 reng lo kan zuam i top 10 30 ta colh top 10 ah kan theih. Ka thiam na cu na cu kan mirang holh cun hei thei ko le mu. Kan tikah phan le kan chim than le panga an ta le panga kai kan panga chungah thim than le kalapa he kan rak ai zat bak le kan pahnih lawng bak ai zuam kan si. Kan kai than le a donghnak final kan chimmi le bang cu a harumi ka ruah Topic pali ta si i an rak chiah pali bak. Final a si caah chance an kan pek i voi khat na pick up lai na zoh lai i nai har deuh ahcun na chiah khawh ti si. Voi hnih thim khawh si ti si. Kalapa final kan kai le kalapa nih van pick up bak le a pick up nih a har tuk ve cu mu. Kum sarih harnak a tlun tikah kum sarih harnak chungah Thiang Thlarau rianṭuannak kong chim. Baibal cacang pahra in chim chih lai ti si. Fawi bak lo cu. A zoh le a zenh tuk le a chiah. A van chia le a van lak ṭhan bak le kum thongkhat pennak ram ah Thiang Thlarau rianṭuannak chim ti si hlah. Baibal ca fawi bak ti lo cu. Voi hnih a si cang caah chim lo ma ti lo cu a chim. Fawi ve cu Baibal ca van lak colh ding ahcun mu minute pahra bak. Ka van pick up bak ve le tah khawh lomi Pathian dawtnak timi chim ti si. A fawi tuk cu. Ka chim le pakhatnak a lang. Ka chim duhmi cu zei ka chim cun Bawipa nih zeidah a ka pek ti ka hngalh. Cucaah cun chim ah Pathian bia chim ahcun khoika hmanh ah ka zaam ve. Cucu keimah pumpak kai cuam a si lo mu. Bawipa nih a ka pekmi ti zong ai fian cu. Ka kokek sining ahcun cawnpiak thiamnak timi zong hi Pathian nih laksawng ah a ka pek ve ko tiah ka ruah caah hawi tluk cun ka thiam lai lo nain crusade ka tuah camping ka tuah tuk zongah mi sinin bialehnak ka hmuh ve tawnmi cu na kan cawnpiakmi ah hin kai fian bal lomi tam tuk kai fian an ka ti ve tawn. An vel hle zong a si kho lai lo. Zei ruangah Pathian nih a ka pek ve ko ti ka ruah mu. Ka chimmi cu cucu ka talent a si ti kha ka hngalh. Le midang thazaang va pek thiam zong cu thiam ve ding cun mah nih harsatnak hna rak ton ta hau. Rak ton cangmi chung khin dahawk midang thazaang kan pek thiam khawh cu. Thi lonak nu le pa thi lonak fak tuk i a rak tuarmi hna nih khin dahawk a tuar bal ve mi hna khi thazaang pek thiam cu. Le khoika zawn ah san na thlaih mu. Pathian sinah ka ṭial cang. Pakhat, pahnih, pathum, pali. Pakhat tal na tel ma? Nai tel rih lo ahcun ruahchannak rak hngak ko rin, hngak ko rin le. Ka van ṭial thluahmah i pakhat hmanh nai tel lo bel ti ahcun Ultrasound zai kan hau lai. Kan piangthar taktak maw taktak lo? Pathian nih si taktak maw taktak lo ti kha check hau ko lai. Thlarau lei ultrasound zai kan hau ko lai. Khoika zawn te khan kan si lo maw? Kha to man. Midang thazaang pe kha si ahcun pe ko na si lo maw? Cucaah cun minung pakhat nih hin Pathian nih a herh a ti ahcun ka van nolh ta lai. Thlarau laksawng hi pali panga ti cang khawh si. Ka fiang thiam maw? Amah belte duhthim khawh si lo ti mu. Duhthim khawh si lo zei dah kan thim lai si lo maw? Thawngṭha bia chim thiam mi tam cun nan thim ko la cu. Amah pawl bang in ti cu thim khawh si lo. Thawngṭha bia chim thiam ka thim ko la. Ti bak pei ko cu. Paul hi Apollos bantuk in thawngṭha chim a thiam bak lo. Asinain na tuah hmanh u, Paul cu mi cawnpiak a thiam tuk cu. Cucaah Biakam Thar i cheukhatnak tam si lo maw? Amah Paul bak nih a ṭial cu. Rom ca ṭialmi te hna aa ṭhat tuk. Baibal cathiam pawl nih zei an ti ti cun Biakam Hlun dihlak hi um hlah sehlaw Isaiah cauk pakhat lawng bak um seh an ti. Isaiah mu. Pathian nih thil sernak kong kan hngalh lai, sual biaceihnak kong kan hngalh lai, thih hnu thawhṭhannak kong kan hngalh ṭhiamṭhiam lai, kum thongkhat pennak kong kan hngalh lai i Jesuh rat ṭhannak kong kan hngalh lai. Biakam hlun ah uk khat thim dingah a tling bik an ti cu Isaiah. Biakam thar ah zei an ti na cun Biakam thar cauk dihlak in um hna sehlaw Rom cauk pakhat lawng in um sehlaw Sernak kong kan hngalh lai, sual biaceihnak kong kan hngalh lai, Jentail mi donghnak kan hngalh lai, Judah mi donghnak kan hngalh lai, kum thongkhat pennak ram kan hngalh lai, Jesuh rat ṭhannak kong kan hngalh lai ti Biakam thar ah a ṭha bik kan ruahmi Rom a si. Biakam hlun ah a tling bik kan ruahmi Isaiah a si. Ka chim duhmi cu zei ruangah Paul cu thawngṭha bia chim a thiam ve lo nain doctrine le mi cawnpiak ahcun Damaska hauka Pathian nih a um ah Arabia ram ah kum thum bak thlarau nih cawnpiak ve caah ahohmanh nih tuk khawh ding si ve lo. Asinain thawngṭha chim ahcun amah nakin Apollos a thiam deuh ti. Cucaah khoika zong te thla ka talent si. Thawngṭha biachim an in thiah tik a si lo maw? Chim hi ka talent bak lo ti na hngalh ahcun a talent deuh nih kian ko. Cuti si lo si le aw khoi keimah te thazaang laknak pei si ka si lo maw? Keimah nih ka chim dah keimah thazaang laknak a si chim ko kham lo chim duhmi cu. I cu kal peng hlah ti chim duhmi si. A duh zong va duh theng hlah. Mizoram i Evangelist Pu Lal Cung Nung khi thlarau rak si mu. Pu Lal Cung Nung nih tina kan pek an ti le ka hawipa nih ka chimh le. Pu Lal Cung Nung nih tina kan pek. Man Jesuh nih vawlei cung khuasa reng pra bak kal u la ka thawngtha va chim u ti kha kan pek. Thawngtha chim ṭhatnak kong pawl a van kan chim le kan lungtho tuk le niruk zan a phan ti. Thaizing zarhpizing aho dah thawngtha chim lai? A lungthomi paoh kut thlir u man ti ti. A tin dan ta pawl nih thawngtha chim cu kan lungtho tuk ta le kan dihlak ti kan thlir ti. Lal Cung Nung nih kan zoh le hohmanh kan pe hna lai lo ti ti. Nan lungthawh tuk lio caan ahcun Pathian zong a phuak lai lo ti ti. Lungthawh sawhsawh nan thlir a ti bak ko ti. Minung nih a lung a thaw bak ti lo, a huam ti lo tiang ka chim ah khin pei Thiang Thlarau nih hman ko cu ti. Thinlung thiang thiam ma? Kan nih cu caan kan pe ve sala sala ma. Ka tok nga la hei ti phun kan nawn a lung a tho bek le thlarau a cawl lo cu. Cucaah pulpit kha ka sian lo si lo cu. Ahodah Pathian nih chim lei a si lo ma? Khrihfa upa lak zong ah chim an ko lai. Cucaah khoika zawn te dah a ka hman ti kha zei hi dah ka talent a si ti kha hngalh bak a hau ti kha ka chim duhmi si. Kha peri hna lai. Ka zul law kan ngeihmi thil midang hrawm ve kha a si ahcun siang tein kan hrawm hna awk a si. Hallelujah. Zeitin? Kan ngeihmi thil kha midang hrawm ve hi thlarau nih a kan pekmi laksawng a si ahcun Ha. Hi bang hna cu a ṭha tuk cu. Kan ngeihmi thil kha midang kha siang te hrawm ve, ṭhen ve kha thlarau nih a kan pekmi laksawng si ahcun siang tein kan hrawm hna a si. Thiam mi tam si ko seh. Chim awk kan nei ve la ma? Hoi panga cu cil phak ko hi. Khat, hnih, thum, li, nga. Ah, siapa ka hrawm te ko na. Kan tung le beng zui rak le song na ka then dik sila lo sila ma. Na pawng na kama la ho sila ma. Puan chim ka. Mi har kan te dan ri. A har chin an um. Mi pa kan um pam chin an um. Soma te lo na nei lio ah fang khan na nei ve lo tam tuk te. Cu dawh ka chim cu duhnak lungthin na nei cu sila ma a bawm khotu zong na si. A hrawm khotu zong na si, a ṭhen khotu zong na si. Kawlram um lio zong hi zei hlei lo. Malaysia phak zong hi zei hlei lo. Australia phak zong hi zei zei hlei lo si kan pa bawng ti phak ṭha lo. Pa bawng nih ti kha sila ma zatlak ti thi ṭha lo ti phun zai. Midang ca zong hi zeihmanh mi zong na hrawm khawh ve hlei dah lo. Pathian rian zong tlawmpal kan na ṭuan ve khawh hlei dah a si ṭung lo. Ahcun na phak mi hi dai phak ṭha lem lo. Atu i kan chimmi vial hna lawng hmanh hi lawi ṭha tein tuak cikcek hi cu i puan lu i khui ṭah an Culo maw? Zeidah ka phak mawh chan ve culo maw? Zeidah ka lam hnawh chan? Zeidah Pathian ka thangṭhat hnawh chan? Hngalh ding cu Evangelist pawl hi kan sifak tuk le Siafaren nih a chimmi te cu evangelist pawl cu kan sifak tuk lai ti. Tinga hrawng kan van neih hmanh ah khin kan phaisa tinga hrawng kan rak neihmi man kha thingkuang i chiah sia hmanh kan siarem lo lai ti. A tlau hnga maw tiah mi um lo kha kan va bih lengmang ti. He tiah kan rel ti. A hmaan tak cu. Asinain ṭhen duhnak lungthin a neimi caah cun kan sifah tuk minung tam tuk kan bawmh. Ka thau hna nih kan ka rak ṭuan ka te ah hin ka rak dar te cu mu. Bawngbi nai pahnih lo pei kan nei ve ko cu. Pakhat lamkalnak ah kan hman, pakhat khawmhnak ah kan hman. Cutin cun pei kan rak mah cu kan si ka hin. Mi nih man kan dawl le bawngbi pakhat ah kan cawnpiak le pathum kan neih bak hin a ṭhing deuh kha kan zultu nih an ham colh ve. Kan nih nih pahnih lawng hna kan neih a kan zultu nih pakhat lawng han nei cu. Ruah hin ngaihchia pei si cu. Aho nan la khan pek tu hnga lo. Cuti te cun mi hi ka neih mi te ka ṭhen ve lengmang ha. Atu ka thau hnu hin ka sai hin an i tawk ti lo le. Ṭhen ding hua ka thei ti lo. Angki le bawngbi hna cu hruk cawk lo. Na kan ṭhen tuk le pek lo. Ka sut lawng bak hi nai ka rel le sut hlei thum ka Kan nu nih zeitin hme kan tuah la ti le mi ṭhen ko hna ka ti le eh ti le khoi kan kawl ding hna la ti le mi ka ṭhen na tai zeizah na si Val lo ma ngam lo. Lai pa cun paza cu si tuk lo maw? Lai paza hi nak tlawm te. Ṭhen khawh hi tlawm ngai cang cang. Kanmah man ngai cun mi ṭhen chom si cu. Mi ṭhen chom man nih khin mi ka ṭhen chin khawh. Duhnak lungthin na neih ahcun Bawipa nih an fialmi rian na theih ahcun na theih lo ahcun na bon ṭhup la. Chim cu na thluachuah zong kha zeihmanh midang ca ṭhat a si lai lo. Naken ping ah ka chim pakhat te ka van nolh ta lai ka lung a riah caah. Nikum Australia ka hon ah khan nungak pakhat te nih a hung ka fuh i saza pa ti kei hi rian ka ṭuan rih lo i siang a kaimi ka si caah Pathian nih a ka auhnak zawn ah rian ka ṭuan kho lo te kai ruat i a san Bawipa nih a ka fialmi ka theih caah ti ka mopu te hi ka khon ti ka mopu te hi ka khon ni sifak caah tiah ka khon caah ti le Kawlram tingriat ka pek. Kawlram na va tlun tikah pitar putar cawmtu nei lo maw, ngakṭah maw, kut ke tlamtling lo maw na hmuh hna ahcun zaangfah tein nangmah nih a herh na timi hna paoh va pawmpiak tiah ka pek cu. Rian hman ṭuan lo mu. Cuti cu ka khuaruahhar tuk le na khuk i bil thluachuah pe ta lai ka ti. Khuai bil le maw Pathian hi nu nih hin mi bawmh duhnak lungthin a nei. Cucu nangmah nih na fialmi si ti zong ai ruah caah Australia rian hmanh a ṭuan rih lo a siang kai bu tein a khawnmi fangkul sawmthum te kum khat chung a khawnmi tiah ka pek i misifak bawmhnak caah ti neh hnu zongah midang va bawm kho chin lo mang ding thluachuah rak pe ka ti. Ka va tlung le cute cu pitar nu putar pitar putar cawmtu nei lo le kut ke tlamtling lo va pek hna. Hihi Australia ka kal pah ah mi nih bawmhnak ka kuat mi si le tiah ka pek hna. An ni lo tuk i mi cheu na an ṭap bak cun saza pa a kan bawmtu cu ho ne si mirang maw si mirang hlah kanmah Laimi ah khin refugee na phan mi si le rian zong a ṭuan mi lo siang na kai le hi ca thiam khawhnak ah thla ka zam piak ko ne ti le pakhat nu te le bang cu pitar te mitthli a tla le keimah te hi ka ṭhut bu te ka ke te hi ka kuh le ayo sia pen tuk kai lo cu ti a hmanthlak tal van phur lo maw ti A hmanthlak tal van phur lo, a hmanthlak te tal hmu ning law, a lucung tal i kut ka chuan khawh lo si lo maw? A hmanthlak te tal ah ka kut in ka tawng lan chuah ka pek lai ti. A chimmi te ka lung ah tang peng mi cu ka tu le ka fa hmanh nih fang khat hmanh ka kua bal lo ti. Cu ahcun a min hmanh ka thei lo mi nih a ka kuat ti. Ai lo. Bia ka cahmi cu zei ti cun Australia na va kal sual ahcun zaangfah te a hmanthlak te kan phurh ti. Zingchiar zanchiar te thla ka cam ah hin thluachuah pek ka duh ti. A lungthin dawh biapi cu na Australia fangkul man a nei tuk rih te si lo maw? 50 man a nei tuk rih te. Duhnak lungthin na neih ahcun midang a bawm kho zong na si, a hrawm kho zong na si. Na neih hlei lo ahcun kan i deih lo nan ti peng. Nan lahkhah sang deuhdeuh lai, nan duh herh tam deuhdeuh ve lai. Na cit cangmi motor kha na zoh lai, an sin thul lai. A dang lak ṭhan kha na duh ve oi. Cu ti sawhsawh cun na caan nih a dih lai. Thi dah kum za te ko lai. Zei ruah kha na tuan bal lo. Ani thi e le king. Hi tiang i kan chimh hna zong nan theih lo ahcun ka rak lo ti cu pum hneh ṭak an sual hak zong ah. Midang thil hrawmh kha cun a hrawmh hna awk si ding. Midang thazaang pek thiam ti te hna ṭha bak cu. Cucaah pulpit cung si theng lo, rian a ṭuannak zong a si lo maw? Thazaang a dermi hna na hmuh hna ahcun, ngaihchiami hna na hmuh hna ahcun, ne te thazaang na pe lai. Kei cu ka thiam lo. A bei zong ka bei hlei hlah ka thiam lo. Pumpak te totum te bia i ruah hi cu ka ning zah phun. Motor thung pai bang bia kan ruah bal. Motor he bok la he thu ve. Tu zing dan a te ve kala bang sala ma kan chon ko ka thei lo. A tiang thei na to ka la ke sa ve. Mi zau la ki rin rai phan a he sa ve. He lung den so so. Ka thiam lo. Mithi nih thazaang pe zong thiam lo. Kei cu va luh bak i khom service tuah bak i thawngṭha va chim ka thiam. Mithi in thawngṭha chim zong tampi ka nei. Pathian nih a ka pek. Kha bantuk thawngṭha chim si ṭung lo i ah kha vawlei pu dawh si ti phun khi ka thiam lo sa. Khi cu ai nan mah zong nih na tong lo cang dik phun khi mu. Ka thiam lo tuk ah ka buai te. Le pa chong kan pastor Reverend Nawl Hmung te kha a naupa Norway i um a naupa nih bochan ngai mi thi tak na cho. Crusade ka tuah le ka va tlung le ka nu nih kha na ni le na ṭang kha Norway ummi a naupa nih na ṭang a thi tak kha va hnem na na um lo kar se nan hlam tuk ve kha ti e ka vai thawk hnem ding cun Ka va ṭhu bak na zeiti ka thawk lai zong ka thei lo. Ka ṭhu tok. Siano lung nupi kan ni cu biachim cu thiam tuk. Ka ai sia peng. Na crusade kal na sa tlang thling maw ta thling. Camping cu kan nuam maw ti nan nuam. Amah tu nih khan bia kha a ka Falam sinah thawngṭha na chim Mizo sinah na chim kanmah Lai sinah na chim le khoika chim kha nuam deuh in na theih. Ahodah Pathian duh deuh na ruah a ka ti le kan biaruah tui tuk le an ngaihchiatnak kong pakhat hmanh chim ding ka thei lo le a dih le ka lawm. Ka thiam lo phun. A kum lila bak ah an tupa US um i na kuru nih pachian an kah le thi zaw met met. Nu nih aye tu kum cu hi zeitin dah si an kum chiat kum si ko rua va kal thazaang va pe hna ti si hoi. Va kal a tutan cu chim ve lo cu ṭha la lo ti le kai tim bak ve. Ti na ka van thu bak na ka ka khual tlawn ka na zeitin dah thawngpang chia nan theih ti thawng cu ka van theih le kai nuam lo tuk le ka van ti ve caah ka thawk na cu ṭha pah mi cu kan ni cu biachim cu thiam tuk ka aw ta kan tonmi thil kip hi Pathian nih a ṭha lei na kan merpiak ko ti hi Baibal a um le atu ding ah hei cu cu zong cu kan ruat kho lo ti chim a tim cu a ṭha lei na kan merpiak ko a kan ti le ka ti le aw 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 si ko cu ṭha ko cu ṭha ko cu mi thi na kha ṭha ko cu ti ding phun ro ro kan um na ka ning zah lo hei cu a ṭha ko cu ka van ti bak ah ni van chim le a ṭha lei zong ah ka pom kho lo ti van chim ti bak hi to a ti awk ka thei lo le thla ka cam ta lo ka cam le ka chuak ka thiam lo phun cu ne cucun kanmah le kan santlaihnak zawn cia te ho cu cucaah cun kai theih men a cu zeihmanh tuah a tim lo thawngṭha chim lo te ka tim lo Keimah nih ka chim lawng si lo. Pathian nih talent a pek ve mi hna ka khawmh lai i evangelist training center ka tuah lai. Tu foundation ka thlak cang, tukum zong ka chim cang kha. Pe sawma le pe li, ka le pe li rian. Dawt mi ka sak lai. Evangelist ka khawmh hna lai, training ka pek hna lai. Mi ka thlah hna lai, thlah lai. Ka chim duhmi cu ka talent ka thei. Bawipa nih khoika zawn ah dah a ka auh ti ka thei. Cucaah zei hi dah ka laksawng a si ti te kha hngalh ve hau cu. Kha ka rel hna lai. Ka zul law nawlngeihnak kha Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun kan laksawng hmuhmi a si ahcun fak piin rian kan ṭuan awk a si. Fak piin rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun Midang zaangfah a si ahcun lunglawm tein lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Kan zaangfah hna awk a si. Nawlngeihnak kha ti nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun a ti fakpi rian kan ṭuan awk a si. Khrihfabu ah hruaitu ah Pathian a thim lai. Nangmah nih nawl na ngeih khawh mi caan um lai. Cu nawl na ngeih khawhnak cu nangmah power hmannak ding caah Thiang Thlarau nih pe lo. Na fiang maw? Midang ca nawlngeihnak laksawng an pekmi, nawlngeihnak pekmi pa na si ahcun zeidah na tuah lai ti cun ti fakpi midang. ṭuan lehlam awk a si. Tahchunhnak ah Khrihfa upa nih crusade kan tuah lai na tuah lo tiah mi ṭhu lai si lo ma? Cu tikah a duh mi an um lai, a duh lo mi um lai. Cu tikah nawl a ngei kho men a si. Bawipa nan pek ahcun cu na nawlngeihnak cu nangmah hlawknak le nangmah sahlawh rualchan ṭhatnak a si lo ma? Nangmah mithmai neihnak ding men ah na hmang lai lo ti. Midang caah fak deuh in rian Pathian nih a kan fialmi kan ṭuan khawh nakhnga nawlngeihnak kha a si ahcun fak piin rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun kan zaangfah hna awk a si. Kha. Zaangtlang pawl nih an ka chimhmi ka khuaruahhar ngaimi pakhat te cu Dr. Siam Lian khi Zaangtlang Dr. Siam Lian khi a rak sual tuk ve ti si cu. A rak sual ngai ve ti si. A mak ngaimi cu Dr. Siam Lian khi thluachuah mu ngai si mu. Zeitluk in zei ruang men Siam Lian tluk in thluachuah Bawipa nih a pek ve ti hin ka ti le ka cu ka hal cu ka hlat cu. Zaangtlang nih an ka chimhmi cu khuaruahhar ngai simi cu Siam Lian cu thluachuah hmu hrimhrim awk si ti. Ziah ka ti hna le minung aho hmanh kan tlamtling lo nain mi bawmh duhnak lungthin nei tuk ee. An ti dih. Zu a rak din lio hrimhrim i a piangthar hlan i zu a zu an din i zaangtlang i an i vuak zongah hin pitar putar nih siam lian an ṭan dih ti. Siam lian hi pathum hrawng an bawmh ti cu a ṭhawng tuk ti cu. Siam lian na ka cungah kan i vua le an kan i bawmh lio bang ah hin zaangtlang nuhmei pawl an chuak an ti le thingtan an char ve ti. Siam lian tawng hna tawng hna kan in bawmh lai an ti ti. Ziah cu tluk cun Peter nih siam lian cu an tan ka ti le a hlan ah cun Peter putar te hna kha khuala tawk ve lo cu mei ṭek le mei lah le ṭhim te hmanh an cawk kho lo ti. Siam lian kha zu ding i a sual e ka ti nain Mizoram ah kal a hung tlun paoh ah hin mei lah hei ti bantuk ṭhim hei ti bantuk kaw hei ti bantuk kha a van phut ṭhup le Zaangtlang nuhmei le pitar le putar hi a ṭhen ti hna ti. An i lawm tuk le thluachuah an pek peng ti pitar pawl hi. Mi cu cuti cun dawh thluachuah lam hi an rak kawl cu. Zu an tin pah zong hi. Si lo maw? Cun pei pitar pawl nih cun an ṭan tuk an ti le kawhrenh le ṭhim le mei lah cu pe lengmang hna kaw an i vuak bak hen rak ṭan ti le thingtan te nih chan le siam lian ṭi hna hlah tawng hna kan chan lan rak ti hen ti. Midang bawmh duhnak lungthin nei hi thluachuah hmuhnak lian bik si ti. Thiam mi thang siseh. Ka zo lo, mi kan bawmh tik hna ah Mi kan bawmh tik hna ah kan holh chuah hna ding si lo. Kan holh chuah hna ding Si thai maw? Le kan holh chuah hoi hna le. Mah khat te kha Jesuh nih zei ti vancung pennak la mi nan bawmh tik hna ti mu. An cham tho an cham ṭhan kho tu hna ding kha va bawm hlah u ti. Mirum le miṭhawng ṭha ṭha sinah ṭhatnak va langhter hna u. Annih nih cun an in cham ṭhan khawh hna caah nan ṭhatnak tuah man kha vawlei ah nan hmuh cang ti. Cucaah mi nan bawmh hna tikah sama nuhmei ngakṭah santlai lo te te kha va bawm hna u law ti. Annih nih an in cham khawh ve lai lo caah vancung khuami nan Pa nih cham hna lai. Hallelujah. Mi ṭhawng le mi ṭha le mah sahlawh rualchan mah dawtu lawng nan bawmh hna ahcun cu tham cu Pathian a bia lomi hna zum lotu zong nih an tuah khawh ve ko cu te. Zum lotu he nan dannak ding cu nan sahlawh zong a si lomi, nan rualchan zong a si lomi, sifak ngakṭah tete nan caah ṭhatnak a tuah kho lotu kha va bawm u law an in cham khawh hna lai lo caah vancung khuami nan Pa nih cham hna lai. Pathian mi thangṭhat siseh. Ka zul law. Cucaah nan kehlei nih a tuahmi thil kha vorhlei nih hngal hlah seh. Na fiang maw? Mi na bawmh tik zongah zeiti midang sinah ka bawmh hna tiah vai cawn hlah ti. Cheuhra cheukhat kong i ai sai lo. Thei ma? Jesuh nih na ke lei nih tuahmi vor lei thei la seh ti timi kha mi cheu mi cheu hna cheu khat kong an chim hoi le zeihmanh ai sai lo. Mi na bawmh tik hna ti ko cu ta cheu hna cheu khat zei ai sai. Mi na bawmh tik hna mi hna i cawn ni a hlah si lo maw? Farasi bantuk si lo maw? Mi nih thla ka cam thla ka cam ti hna seh tiah lam kam ah dir in sa ve men thla va cam hau tiah chim bia si a cheu hra cheu khat kong Jesuh nih a chim bia zeihmanh ai sai lo. Cucaah fiang in ka chim si ahcun cu maw Laitlang ah thil na hlut tikah na min ṭial hlah. A chim duh bia. Laimi cu pulpit kan hlut zong khin dah Pu Lian Thang kan hei ti a duh. Keyboard kan hlut zong ah ṭial. Kha pei Jesuh nih chim ko cu. Na hlutmi cungah na min na ṭial bang ahcun a man rel si lo maw? Tahchunhnak ah Cung Ceu pa. Cung Ceu pa lo ka theih na min ka thei thai lo hi ṭha lo. Na min na si kha. Rual Mawng. Run Mawng. Rual Mawng. Rual Mawng. Rual Mawng theih cang lai. Cu lo ahcun na khong lam ka hal ve tikah khan thei hon ti la lo le. Rual Mawng Sun Cung a fapa Cung Ceu. Te pakhat thei han cang. Sun cungah na hlut tikah si lo maw? Chim duhmi cu rual maw tiah ṭial hlah. Ti chim lio mu. Na ṭial ahcun an kan rel lai. Aw, rual mawng nih pei hlut hi si lo maw? Ai zuam ve si tiah an in thangṭhat lai. Thil ṭha na tuah man kha mi nih zei an in thangṭhat cang caah a man na hmuh cang. Cu pei Jesuh nih chim cu. Cucaah thil ṭha nan tuahmi kha a thli te si lo maw? Aho sin hmanh zong a chim lo ti a chim duhmi si. Kannih cu a kan thei lai lo ti kan phang tuk. Bia hi kan van ko le kan thil tuahmi chim duh lai ai bia par ah kan hei bia lam chuak ah kan hei chuak ning cu pe bia cu dawt hmasa cu na nih. Minung kan zia hi kai fiang tuk. Kan hawinu ai cua kho tuk. Ai cua lai poah hin kai cua cu duh duh ve hlah kaw. Cua re lu ma ṭhin le lo. Cung lu pio ra ka ti lo. Kan hawipa nih sim tuk le a van ra bak le kai ka ta ta cung cua la bi ti. Ba cung um le ba cua um le ti. Cucaah cu pei Jesuh nih thil ṭha na tuah tikah si lo maw? A thli. Na kehlei na tuahmi kha na ti, na vorhlei hmanh nih thei hna seh ti cu lo maw? An neih niamtu bik na nupi hmanh nih in thei hna seh. Mi ka bawmh lai ah ka nupi ka chim bal lo. Ka bawmh khawhmi ka bawmh peng. Nai ah kan nu nih upen ti le hawi ti le zei tuah lo pi he kan ruah le mi nih sia peng a kan bawmh tuk an ti lengmang le na bawm taktak hna maw ti. Kan bawmh ti ka bawmh ve hna te si ko la na ka chim bal lo ti la na mu tam tuk lai. Mi sinah na chim hoi lai ti ka phang. Ka ti tak ko cu. Chungkhar in tahchunhnak ah biakinn ah zeizah dah nan pek khawh lai ti bantuk maw? Mi nih bawmh an kan hal tikah chungkhar lungthin tein kha zeizah dah kan pek lai si lo maw? Lungthawn kan pe bal lo. Biakinn ah mi nih bawmhnak san kan phuah zongah keimah nawl in ka ṭial bal lo. Kha kan nu kum khat chung rianṭuannak ah CEF nih rian rianṭuannak ca ca kan phaw ti si lo maw? Zeizah dah kan pek khawh hnga? I ceih bu tein kan tuah lo kha bantuk ahcun mi bawmh herhmi ka hmuh tikah mi ka bawmhmi hna le phaisa ka ṭhenh khawh tawk ka ṭhenh ve mi hna zong ahohmanh ka chim lo. Cucu zei ruang ah dah ka chim duh tiah cun Jesuh nih kan caah na kehlei nih tuahmi kha zei na vorhlei hmanh nih thei lo tuah seh law zeicahtiah nu pawl sin kan chim ahcun zei an va chim thluahmah hoi na le bak kan pa nih rak bawmh bal ti hoi lo a ṭhatnak man kan te ṭhat kan te bal ti hoi lo cu cucu Jesuh nih kan chimmi si kan sei hak deuhmi kan phak man lo sual ah holh theih lo le profet te pawl kha kan chim ko duh cu si le kha na kan kal lai. Efesa dal li cang 11 kan rel lai. Thlarau laksawng ka ṭial te kha. Kan dihlak tein kan rel ṭi hna lai. Ka zul lo. Kan dihlak in mi kha laksawng a pek hna a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Kha a cheu cu mi zei ah dah a ser hna tiah cun zeitin lamkaltu ah a ser hna i Ha. Cucaah mi le mi karlak ah a rem lonak um tikah si maw? Zeidah biapi bik cang? Lamkaltu ṭha. Cucaah Pathian zong nih lamkaltu laksawng kha a pek hna. Tahchunhnak ka chim mu tahchunhnak a mu. Khrihfa upa le Khrihfa upa karlak zongah party pahnih um khawh si. I rem lo khawh si. A um lengmang. Khrihfabu zong an kuai deng tawn. Cu bantuk ahcun zeidah an herh bik tiah cun thawngṭha chimtu lawng si ti loin lamkaltu ṭha an herh taktak. Evangelist hi lamkaltu ṭha si lo cu. Evangelist tham cu mah ruah ding paoh che ni khat lei ṭang hna hei nei ka si lo maw? Mah lei ṭang hna hei nei i piangthar le piangthar lo ding kan Khrihfa upa nu hei ti i mah kha piangthar lei vai ruah i si lo maw? Anmah lei ah va ṭan kha lamkaltu cu va lo te. Cucaah lamkaltu ah a ceu hna i cu lamkaltu cu a biapi taktak i Mathai dal nga ka chim lo ca mu. Mathai dal nga ah zei ti tiah cun mi le mi karlak ah remnak a sertu cu mi thluachuak an va si dah Pathian nih zeitin suak pek hna lai. Kan ruah ding bantuk rak si lo ve. Ka u Mathai dal nga Mathai dal nga te hna dal ruk te hna bai hak lo cu. Christian Foundation an timi si hi. Judah mi hna lamang nih cun kum sarih tang nih an thiam ti. Judah mi cu kum nga ci bak in Mathai dal ngan dal sarih hi bai han an chiah ti si cu. Kha kan hna lai. Caang kuanak ka zul lo. Mi le mi karah remnak sertu cu lunglawm mi nan va si dah? Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Hallelujah. Mi le mi karlak ah zeitin? Remnak a sertu cu Pathian bang nih ka fa an ti hna lai. Ha ha ngai. Mi le mi karlak ah remnak a sertu ti cu peacemaker ti si maw? Remnak a duhtu ti si maw? Ha? Mi le mi karlak ah remnak a duhtu cu ti maw? Zei? Nannih hi zei? A duhtu. Rem kan duh ma? A sertu si kan huam ma? Rem hi kan duh. Thong nih le palei nih hleithum cu ruah CNF le Puno Than Kap kal Puno Than Kap karlak kha internet ah an ṭial tuk i aho hmanh nih khan a ṭanh le ṭanh lo he an ṭial i Falam FBC crusade kan tuah lio ah CNF pawl rak tlung ding an si. Cheukhat nih don an duh bak lo Falam zong lut hna hlah seh tiah caan tam rih pa crusade ka tuah lio si. Sia Sia Zul tete pawl, Chin Nu Chin te pawl, Reverend Thawng Kam te pawl he khua khat kha a don a ṭha ko la kan tuah. Cu lio te ah ka lung ah rami te cu A duh lo leitu hna zong ka hal hna. Rem nan duh maw? Ka ti le duh an ti. Khatlei kam zong rem nan duh maw? Ti le duh an ti le. Rem duh veve kan rem bak lo. Ziah kan rem khawh lo. A duh lawng kan duh zai. A tuahtu si a ho hmanh nih an ti lo. Cucaah kan nih cu zei kan ti? Ngaihthiam a ka hal ahcun zei? Ngaihthiam a ka hal lo ahcun zei? A hal tu si na tim ma? Cucaah Baibal ca hi a fim tuk cu. Mi le mi karlak ah remnak a duhtu paoh ti ma? Zeitin? A sertu, a tuahtu cu mi thluachuah an si. Zei ruangah? Vawlei an nun lio ah Pathian nih ka fa ti bak ti bak. Pathian mi thang ko seh. Cucaah mi le mi karlak ah remnak a sertu cu lamkaltu ṭha si ahcun lamkaltu hi an ṭhat paoh ahcun zeitluk ai ral cu an Lamkaltu an ṭhat lo ahcun si lo ma? Kan la lamkaltu a ṭhat lo ahcun ai rem ding zong an i rem kho. Nupi hal i lamkaltu si zong a biapi tuk cu. Thantlang nih sawt pa kha nupi hal fial ti so. Lamkal thiam lo tuk ve rua le a va khal an ti le. Nan fanu hi nungak pathum an um le zei tuah lo nan thlong sawsawh ko le. Thiam ve lo cang ah si dei to kha lo. A zei lo si lo ma thiam ve lo ma si lo la. Nan fanu le hi nungak pathum an um le zei tuah lo nan thlong sawh ko le. Pakhat cu kan tupa hi umter ko hna men sin an thin hang. A zei a kan ve. A zei an tuan lo zong an chawm ko. Ti le an tu bak lo pian than ti. An mah nih duh kho tuk lam kal thiam ve lo ca cun buai thlak taktak. Za lam kal tu tha si kha le pi. Ka zo lo Korin kuat hnihnak dal nga caang 20. Cucaah kannih cu Khrih caah lamkaltu kan si. Zeidah kan si? Khrih caah lamkaltu. Zei a ti? Minung le Pathian kha a rak i rem lo ti. A Fapa Jesuh Khrih thawngin minung le Pathian kha an i rem i kannih zong a ral a simi kha hawi ah a kan ser i a kan remter ti. Cu remternak thawngṭha cu chim awkah Pathian nih a kan thlah. Cucaah kannih nih biapi bik ah kan ruahmi cu Khrih he i rem ko u ti thawngṭha chimmi si caah kannih cu Khrih caah lamkaltu ṭha kan si. Cucaah tu ministry ka dirh dingmi hi kan di kan tuah dingmi hi Chin Evangelism and Mission Center tiah ka ti. A min ah a tangah Ambassador for Christ Ministry Khrih ca lamkaltu hna rianṭuannak tiah a min ka bunh. Zeicahtiah ka duh tuk i cu lamkaltu sinak zong cu a cheu cu a pek hna i a cheu cu a ti evangelist ah a thlah hna i ti. A cheu cu evangelist sinak kha Pathian nih a pek hna. Evangelist. Cucaah evangelist pawl zong nih kan talent ṭha te kan fian lo ahcun evangelist sawm paoh hi Khrihfabu tamnak cu ka nawl lai. Evangelist sawm paoh hi Khrihfabu damnak si lo. Zei ruangah evangelist a rian ai hngalh lomi kan tam tuk. Evangelist a rian cu khamnak thawng chim si. Si ko lo maw? Cucaah kan sawmmi hna nih zeidah kan chim awk si? Khamnak thawngṭha te kha tlawm tein Bible ca te kan chim awk si. Asiloah Khrihfa nun te kha si lo ma? Tluang tein an kan chim awk a si. Zei ruangah dah kan ram evangelist pastor he kan i rem khawh lo ti cun evangelist zong in kan rian kan thei lo. Cucaah thawngṭha kan chim le tuan ka chim bantuk khan zei kan ti? Nan pastor nih piang thar lo cu hi ti lo. Nan chan ah ti le rawl mi lo hei ti bantuk in pastor te kan soi ta. Nan Khrihfa an piang thar lo te kan ti le kanmah kha a piang thar cem ah kan i chia le kan ei sual khop ti lo ma. Vancung thil ah kan hung tlak ti awk kan i chia hoi. Khan hi khan kan va palnak Khrihfabu ah khan remnak na kan a chuahpi rem lonak le ṭhennak a chuahpi. Cucaah zeidah ka tahchun ti cun ka chim ṭhan ngai mu. Bawlung chuih le Khrihfabu rianṭuan ah ka tahchunh tawn. Zeicah tiah kai fian ve ning te um lai. Bawlung khi minung 11 nih an chuih. Tam cem in lai lei ah kan rak chuih ding ahcun 4 to 4 kan rak hman peng i pali pahnih pali in kan rak chuih tawn. Tutu cu ka tam tuk cang lai mu. Ka chim duhmi cu zei a si tiah cun evangelist pawl hi zeidah kan si tiah cun hmaikal kan si. Kawl suttu. Thlarau a tlaitu mu. Pastor nih thlarau tlau tlaih cu a har bak cu. Cucaah cun evangelist hi kawl suttu kan si tiah ka ti tawn i kawl suttu paoh khi min ṭhat kan co. Bawlung chuih khin mu. Asinain amah te lawng in kawl sut khawh si lo. Bawi te na chuih lio khan a thlan thlik tawn. Mai ah a min ṭha bak ko. Cawngta puai ro hrawng na min rak lar ven ti. Asinain a hmai i kawl suttu nih khin amah te lawng si lo maw? Kawl a sut kho hlei lo. Nih dah an pek hau te cun blender si lo maw? Passing an pek a hau. Blender nih an pek khawh lo paoh ahcun zeitluk hmai kan thiam ko si lo maw? Bawlung chuih ahcun target cu kawl sut cu cu mu. Khrihfabu a dir chan hi thlarau tlau theih si. Na fiang maw? A dir chan hi zei? Thlarau tlau tlaih. Cucaah cun ṭan rual a hau. Cucaah kawl suttu nih a sut khawh nakhnga si lo maw? Blender nih bawlung an chan a hau. Cucaah blender pawl cu aho dah nan si ti cun pastor pawl. Pastor le evangelist kan ṭan rual lo ah Khrihfabu zong dam lai. Atu cu evangelist nih pastor soi, pastor nih le zei? Evangelist soi. Kan soi la te kan tuah te cang ma si lo. Piang thar lo ti ve sa cu zei zei ti ve ca cawng lo ti si lo cang. Bible ca degree nei lo ni pulpit zong zei. Lam na la zei ti ve cang cu. Kanmah bak kha kan i doh cang cu kan ṭang kho ti lo cu. Kei Premier League ah hin tu hi Arsenal ka si lai. Ka thin hang tuk lo goal an sut bal lo le an i len peng. Goal an sut kho lo le zeitik hmanh ah la kho ti lo. A bik ka cem cu goal cu goal sut si. Khrihfabu an dir chan zong thlarau tlau tlaih bak si. Mah cu ah tluang tein Khrihfabu nih thlarau tlau a tlaih khawh nakhnga ding caah cun evangelist le pastor kan rian kan i khat bak. Cu hnu ah kha kawl khat lei nih an kan kawl nak hnga lo lo ma zeidah biapi bik tiah cun back defender pawl defender an ṭhawn ahcun zei khat lei nih kawl khawh si lo. Cucaah Khrihfa upa pawl hi zeidah nan si? Mi nih kawl sut lo ding in zei? Defend a khamtu ding an si cu. Nan kham khawh hna lo ahcun zei? Evangelist pawl nih kawl sarih an sut. Hallelujah voi sarih ti lo mi paoh piak thang lo nan sut hna nan kham kho hna lo. Nan huam ve ṭung lo nan tha thawh lo mu ti. Hawi hmai kha lo nan caan a thei zong le. Ka zaang nei pa Kan hawipa nih ah sianak tluang zok te khrup an ra ka huam na lo voi sarih an ka au ta la a har ve. Kei cu mah lungthawh te au ka duh eh. Mah lungthawh lo i au ter hi ka sik tuk eh. Oh, mah lungthawh te au lo na duh ka ti le oh ti le. Ai si tluang zok ten rat hlan ah voi khat na lung tho bal maw? Tho bal hlah. Minung ngai to ti ka ti. Mah lungthawh te au lo ka duh ti tho bal maw? Tho bal maw? Cucaah cun Khrihfabu hi a him khawhnak a si lo maw? Khrihfa upa nan biapi tuk. Nan sawm dingmi pa kong zong ṭha tein hal si lo maw? Zei bantuk tuan biachim dah rak neih si lo maw? Pathian a ṭihmi a si maw? Zei bantuk dah a si? Kei zong ka hal si lo maw? Ah, siapeng zong hi mi lawng a thula mah lawng hi zei si mi lam te cu nai ka sawm lo si lo maw? Ka chim duhmi cu Khrihfa upa nih dah tar kan ah thlarau tau te chia lai si lo maw? Ahodah Pathian mi si lo maw? Ahodah kalna cu bantuk cu bantuk um ngalu ca lungthawn ti hau ca. kan peng tlang si le hei ti phun Australia te rat ve ahcun chuncaw te rat ve le hei ti phun cu ko lam ah kha pawl bak Khrihfabu rawh lo cu. Laitlang ah degree zong nei lo mi tete si lo maw? Sifak tete evangelist mitthli he thla cam i mitthli he thawngtha chimmi tam tuk an hlat nau ca si lo maw? Ahodah thlarau mi, hodah Pathian nih a hman, na pen a si na pi lo, na tlang a si na pi lo si lo maw? Cu ahcun pei kan Khrihfabu ah cawnpiaknak hmaan lo, a luhsualnak hnga lo, defend a tuahtu cu Khrihfa upa an si. Thawhlawm khawh zong nan rian. Cheukhat Khrihfa upa lo an si. Thawhlawm khawh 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 thawng chim lio rian an Zeitik hmanh ah tuah ti lo. Nan ning zak lo. Hawi sang man ngai cu thawhlawm nan rak rel. Nan thawhlawm kholhnak he dah he ram kal lo ah ti la tu. Thawhlawm rel caan a tam tuk. Satan hlennak fak bik. Hi tiang in kan chimh hna zong in thil pawt ti lo ahcun thei ve ti lo mu. Thawhlawm a ti kan thawhlawm zanga thei ti so mei rel tham cu ma. Khom di nua rel khawh tuk si. Va khol va khol i sang ma nun tuah le caan kha te leng hna ma chuah ding thawhlawm pum khe. Rel har mi zong si lo. A zei thawng chim ti lai chiam ve sina rak rat hi hi mai za hi chu hi ti hi pe thawngtha bia zong ngaih manh bak. Satan nih fak tu na kan Cucaah Khrihfabu ah cawnpiaknak hmaan lo a luhnak hnga lo si lo maw? Defend tuahtu ding hau. Khrihfa upa nanmah nih defend nan tuah lai. Siapeng ah cu bantuk na ra le eh a kan buai ti ka chim lo. Nan ka chim ahcun zei zei ka ti na lai. Nan mah san lo chim ko nan. Kan hnem nai san hna lo. Nan mah san lo pei chim si lo maw? Khrihfabu caah ṭha lo ti nan hal cu kham ko ca nan ti. Si lo maw? Aho lung hmanh hi nan awiter cawk peng lai lo. Minung aho hmanh lung i awiter pek cawk si lo. Cu ti ka ti tikah aho hmanh khi zei rel lo ka ti si lo mu. Aho lung hmanh nan awiter cawk lai lo. Cucaah Khrihfabu hi thlarau tlau kan tlaih khawh nakhnga evangelist le pastor hi pa sin kan pek hau. Cuma cun Belenda zong si lo ma? Fullback pawl nih pei defend an tuah lo si lo. Fullback pawl nih pastor sin an chan cu pastor nih dah mai evangelist na chan ve lai cu. Nodan pawl nih bawlung kha Belenda sin an chan i Belenda nih hmaikal mi sin an chan rua dah khual an sut cu. Hmailei Belenda nih chan lengmang zong i goal sut khawh ve lo si lo maw? Evangelist san tlaih lo. Mah kha dawh chim cu. Missionary kan thlah zong a si lo maw? Kan thlah tluk nan ziak a hlawhtling lo. Missionary a si lo mi pa missionary kan thlah. Ka chim fiang thiam maw? Chawva zong pe khat kan pek si lo maw? Inn zong kan sak piak hna, an herhmi kan pek dih hnu i thlarau tlau kum li kum ngai pakhat kan zong thlen ahcun phiu bak. Eh, Pathian nih dan kan tat la, a tat la lo. Ka chim ṭha te lai mu. Zeicahtiah a minung zong kan biapi cu, a hmunhma zong kan biapi. A ṭuantu minung zong kan biapi. Cucaah kan nih Lairam cu zei ruang dah kan simpit khawh lo? Si lo maw? Evangelist kan timi hi cacawng lo nih ṭuan ding ah kan ruah le evangelist le pastor kan i do le zahan za zong ka chim kha nu cheukhat pawl nih hin le mi pakhat nan far ah khin pakhat nan thlak thawn hoi le eh tutan kan evangelist pa ṭhat nih kan pastor pa hai si ve sila ti hlah pastor si a rian ai dang. Pastor a rian cu nan zaw nan fa an zohkhenh hna za. Zohkhenhtu cu ka chim fiang ma? Zohkhenhtu an si. Cucaah a cheu cu evangelist ah pek hna i a cheu cu pastor an si. Ha. Cucaah pastor cu tuurun zohkhenhtu si. Cucaah nan herh nan baunak tete an zohkhenh hna tikah si lo maw? A rian a lim. Kei nih thawngṭha bia chim dingin Pathian nih a ka auh caah kum khat chung din lo i ka chim ruangah nan pastor pa nih an ka cawisak hlei lo. Ka rian si. Ka chim na thiam thiam maw? Ka zo lo Pathian nih Rom te tau na mo. In ma ka thawl masala ro ne ka thawl lai ti ko. Khana din deuh kha chim ko pai la. Keimah ka aw than pawa za ko Pathian nih. Pathian nih. Chim nan ngai ve lo. Di nu te nan than ko la. Thang deuh te a di lo. Pathian nih Pathian nih a kan fialmi rian paoh hi a kan fialmi rian paoh kan lim cio ahcun kan lim cio ahcun a lung kan ton. A lung kan ton. Na thiam maw? Kei hi zeitik dah ka chim a ka au? Chim ding si lo maw? Kum khat chung din lo i ka chim ruangah Pathian hmai ah ka hma a sang ko lo. Biakinn phiak dingin Pathian an ahcun zei? Na phiah ve ahcun na rian na lim ve, rian lim cio cio ai khat ding. Pathian nih thang siseh. Mah cu te cu na hngalh tikah pei na rian hin zumh awk thlak na ṭuan lai cu. A ho fak hlawh zong a hau lo si lo. Korea ram i zungki chu te chan an pastor pa in lan a ṭhialmi kha nan rel ma? An rel lai lo, chim lai. An pastor pa kha ai lang le ti van ah a va kai ti si. Van ah va kai ti si le inn dawh taktak mi va hmuh ti si. A va hmuh le inn dawh taktak mi a hmuh le cucu an pastor pa zungki chu inn a si lo si le amah inn ding ai ruah ti si. Pin lei ah khin inn cu nak i a chia deuhmi pahnih hmuh le khin ah inn a chia deuhmi pahnih khi aho inn dah si tiah va hal ti si le pastor pa nih khika in a chia deuhmi ai sami ai lim rih lomi khi nangmah le zungki chu ca i nan sak lio si ti ti lim rih lo ti ti inn ṭha tak mi a hmuhmi kha khuaruahhar tuk le zungki chu hi tluk i Korea i thlarau kan pa kan timi man a inn hi tluk hrawng a si sak lim rih lo khi tluk i inn ṭha cu aho inn dah si hnga ti le khi khi aho inn dah si tiah ka ti ti a a ṭha lo ah thei maw na duh ti aw ka chim ko zaangfah tein ka ti le nan chat i numei nu te ni chiar te nan ṭhut an dawt tu kha biakinn daruan lo mu ṭhutden an ngawt lengmang an ṭhutden khen ni biak ṭhutden cu ting hnih te hna cu minung nih khawmnak hin kha ṭhutden te kha a lawh lengmang le nan nih nih thu luang ah nan hil lio zongah ani nih a rak hnawh lengmang le vulei ah Pathian nih a fialmi rian a ṭuan bikmi kha mah si ti ti kha nu in kha si tiah an ti le a ningzak tuk le zaangfah tein ka inn ka lim hna cu ka nunnak ka la ṭhan lo vulei ah ka tumter ṭhan ti ti le a si ne ahcun ti na tumter ṭhan na tum ṭhan ti cu thi mi mu cu dawh ai fiang ti cu ka chim cu Bawipa nih zei zawn cio dah ka fial si lo an fialmi rian te na lim ahcun kei nih kum khat chung din lo i crusade camping ka tuah hin Bawipa nih a ka fialmi rian ka lim Pathian nih biakinn phiang ding an fial ahcun na tuah ve ahcun dai an fialmi rian na lim tu ding an an fial i zuam tein na ṭuan ahcun an fialmi rian na lim. Ahohmanh Pathian hmai ah kan hmat a sang deuh lo. Cucu Paul nih zei a ti? Khrihfabu cu Khrih i a pum a si bantukin takpum ah mit a um i ka a um i kut a um i ke a um. Aho paoh anmah le zawn zero a sang an tlai dih. Kut sang a tlai chan hnga maw? Mit caw seh a si lo maw? A kut nih zeidah tuah khawh hlei lai? Mit nih keimah sang ka tlai chan hnga hlei lo si lo maw? A kut le ke bul sal zeidah tuah khawh hlei lai? Cucaah pum nge ah hin anmah le santlaihnak cio bantukin Khrihfabu ah Pathian rian kan ṭuan khawhnak hnga Pathian nih a dang cio in laksawng kha phundang cio in a kan pek. Cu a kan pek ciomi laksawng cu zei ruangah dah a rak kan pek ti cun Pathian rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah le vancung pennak vawlei ah kan karhternak hnga hi ca a si. Prophet ka thawk lai. Kawl thei lo le prophet chim ta lo zam ti lo le kan uar tuk mi si khan prophet ka van chim ta lai. Ceu cu prophet kha pek hna ti. Ka zo lo prophet cu Prophet cu Pathian nih Pathian nih a tuah dingmi a tuah dingmi a rak chim chung tu an si. A rak chim chung tu an si. Prophet cu zeidah an si? Pathian nih a tuah dingmi a rak chim chung tu, chim chung tu an si. A cang dingmi thil a chim chung tu an si. Kha. Cucaah zeidah a biapi ti cun kha lo Laimi nih profet kan ruah ning kan palh mi um. Profet le holh theih lo. Laimi nih kan ruah bikmi. Profet le holh theih lo. Profet timi cu zeidah an si tiah cun Pathian nih a tuah dingmi a chim, chimchungtu. Pathian nih a chimmi hna mipi sinah a rak chimchungtu si. Falam holh ahcun kamsang an ti. Ṭha ngai cu kamsang ti cu Pathian nih a chimmi bia kha a rak cohlang i midang sinah a chim ṭhantu profet kamsang ti si. Cucaah profet cu zeidah an tuah ti cun kha profet nih cun Pathian nih a tuah dingmi Pathian nih a chimhmi hna kha an rak chimchung. Jesuh kong chimchungtu kha Jesuh kong chimchungtu profet kha Jesuh kong a rak chimchungtu profet cu ka ṭial ti lai lo, ka ṭialmi peh u law mu. Jesuh kong a rak chimchungtu profet cu khoika ah dah a dih tiah cun tipil petu Johan ah a dih. Khoika ah? Kha, ka chimmi fiang ma? Jesuh a rat lainak ding kong le a zei kong vialte kha Biakam Hlun profet nih cu an rak chimchung dih cu mu. Cu vialte cu a dihlak kha khoika dah ai fun? Tipil petu Johan ah cucaah Baibal ca nan rel cun zei nan hmuh lai? Profet cu tipil petu Johan chan tiang lo a si ti na hmuh lai i khakha profet thlarau laksawng a pom lomi nih zei an ti? Profet cu tipil petu Johan chan tiang lo a si caah a herh ti lo tiah an ti sual. Zeidah kan thleidan thiam lo? Mah kha kha cu tipil petu Johan chan tiang lawng i a rak ummi kha cu a kong rak chim chungtu Jesuh Khrih kong a rat lainak ding kong a chuahnak ding kong a thihnak ding kong a chimtu vialte cu profet Jesuh kong a chimtu an amadung bik lam a rak sialpiaktu cu tipil petu Johan a si caah profet vialte cu tipil petu Johan chan tiang lawng si a timi kha Jesuh ratnak ding kong si mu. Kha hnu ah profet timi kha Thiang Thlarau laksawng ah a ra ṭhan. Zei ruangah tiah Jesuh kong chimtu si ti loin Pathian nih Baibal ca chung i a chim lomi minung a kan cawnpiaktu dingah maw si lo maw minung nih kan hngalh khawh lomi hngalhtertu dingah maw Pathian nih laksawng a pek vemi hna profet an um. Tahchunhnak ah atu ka chim lengmang mi ka rak harsat tuk i Malaysia kal ka rak i tim i Hmawbi i rawl ka rak un lio ah khan Falam nu profet le Tidim nu profet nih thla an ka cam i ka sining vialte an rak theih i kir Pathian nih na kut cak a kut cak na chungah langhter lai. India degree pathum na lak hnuah Kawlram ah na kir te lai. Thawngṭha chim in ramdang ah na kal te lai tiah a rak chimtu kha Jesuh kong chimtu profet si lo. Kha bantuk profet kha aa tuan um rih. Cu zong cu anmah ca ṭhatnak si lo. Cu fiang thiam maw? Kha hna pahnih kha ka ca cu san tlai tuk cu. Cing fiang thiam te. Ka zulu cu caah profet holh theih lo Thlarau laksawng paohpaoh cu kanmah ca hlawknak si loin mi ca ṭhathnemnak caah Pathian nih a kan pek. Hallelujah. Kei zong Pathian nih thawngṭha chimthiamnak a ka pek ahcun keimah ca lawng ah si lo. Aho caah? Mi vialte caah. Ka man thiam ahcun keimah zong nih thluachuah ka hmuhnak ding si. Fiang maw? Cucaah cun nang zong na hman thiam ahcun zei? Nangmah zong nih thluachuah na hmuhnak ding caah amah belte a pakhat target kha nangmah caah zeitik hmanh a ruat hlah. Zei ruangah dah kan ram profet ai timi hna Pathian bia a si lomi tam tuk kan chim i kan mual a pho. Phaisa kan duh tuk. Ka holh lai. Thla vai camter hmanh ah si lo maw? Phaisa pek lo i a lungawi lomi profet ai timi an tam tuk. Cucu hrokhrawl si. Ka chim fiang thiam ma? Cucun profet nih cun zeidah a chim lai? Pathian sin a hngalhmi lo a chim lai. Na fiang ma? Atu kan ram profet cu zei? Pathian nih hngalhter bak lomi mah lungchuak le mah nih rem lo deuh mi paoh chim thluahmah, kai phuan thluahmah. Dawt Cung Nu nih a ka chimh le Dawt Ṭha Cung Nu nih an khua prophet te kong chim le kan i chuak tuk le bia ne le a pa le evangelist bia ne le bia kan dawt ti lo le prophet nu nih bia phuan le zakhar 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 liberal liberal hel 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 zakhar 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 liberal liberal hel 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 cu prophet sangah ma Kha bantuk sawhsawh nih khan profet ah kan i le. Hakha i ṭhanghnak a tlun lio ah Reverend Ngun Thawng Mang nih Hakha HBA ah Tluangzo Group le CEF thawngṭha ahohmanh sawm lo ding tiah a khar bak. A khar ve caah kha lio i revival i a thomi mino pawl an thin a hang. Profet an ti le Ngun Thawng Mang a thi lai tiah Hakha an au. Cu ma profet lungchuah ruahnak cu ka chim cu profet timi cu dai Pathian nih chim hna lai si lo ma a chim hna mi thil kha mipi sinah an chim ṭhan lai cu hmanh ah cun kan fiang khawh nak kha kha a donghnak te hi atu ka chim a tawinak te ka chim mu fian i zuam mu kha zo lo ka caan dih cang kha zo Profet nih a chim ruangah a hring lo ti nan theih lai. Ka chim na fiang thiam ma? Profet nih bia a phuan ruangah a hringmi si lo. A cang ding hrimhrim kha Pathian nih hngal hna seh tiah a chimter hna bia. Kan nih cu kan thleidan thiam ti lo le zei kan ti? Profet nih a chim ding. A chim ruangah a hlingmi si lo. A hling dingmi kha zei Pathian nih a rak chimter hna zeicah an zumh khawh nakhnga. Isaiah nih Jesuh a ra lai ti chim ruangah a rat. Kha fiang hon lai. Isaiah nih nungak thiang nih nau a pawi lai ti Isaiah nih a chim cang a rat. Pathian nih pek a timh ciami kha zei? Kan fian khawhnak hnga lamkaltu ah a rak hman chung hna. Kannih cu profet kan rak ti poah ah khin si lo. Profet nih a rak phuan ruangah a tling ti phun khin kan ruah peng le a profet kha si kan duh tuk cang cu. Cucaah lungchuak zazat zong profet kan ti. Kan rem lo deuhmi kong an chiatnak zong kha biapuan ah kan chim hna. Kha profet holh theih lo bang bik mi thleinak kan cia mi thleinak cu kan pe ve ko la mu. Zei ngai bi nan tuah lai lo caah. Si ko lo ma? Keimah nih kei chim huam thang lai ko. Keimah hmanh nih dir mui he ni kei au bu nan nei thut te ngai tham cu. Holh theih lo timi paohpaoh hi midang ca a si lo. Holh theih lo cu a neitu le Pathian karlak ah thazaang laknak a si. Holh theih lo ka nei. Holh theih lo laksawng Pathian ka pek cu. Rawl ka ul i thla ka cam. Biatak te thla ka cam ah khin Kai theih lo ka rin holh thei lo chuak fawn. Keimah nih kai thei bal lo. Ka pawng mi pawl nih holh thei lo na nei ko te ti le ka neih te lo kai thei tawn lo cu. Cucu mi nih amah le Pathian an i pehtlaihnak karlak ah maw holh theih lo cu Pathian nih a pekmi laksawng si. Kan ram holh theih lo cu mah ca hmang lo ho ca dah hman kan tim? Mi ca hman kan tim. Aman bak. Cu ka chim lo bang cu. Khuaruahhar bak a simi an chimmi mu keimah nih ka tonmi si lo nain an chimmi. Aw khaw-ngeitu Pathian in kan thinlung chungah hin thlarau in pek lawmnak hi khawvel fing in a zo lo ve. Mifing mihrin na hian in aa ngaihtuah chuah zo lo ah ce ka chandam tu i thu ruk hi ti hla phuah tuk hi Congkhup a si. Pu Congkhup ti si i khi hla khi a nung tuk i khi hla fung khat khin Mizoram tam tuk an nan thleng. Le khi hla khi zei ruangah dah a phuah ti kha Pu Cung Pu Cong Khup interview an tuahnak caan an ṭialmi ka rel i Pu Cong Khup khi Mizoram revival a rak tlun lio ah atu i Lengpui Airport an sak dingmi khi Pu Cung Khup nih thlarau a rak hmuh chung ti si. A rak hmuh chung tikah a ri ve cu. Ri ti lai cu. A thlam in a hmuh tikah fiang huaha lo na hmuh i Mizoram ah vanlawng kun Pathian nih a kan pek lai ti a rak ti a chim lio ah hin au rak zum lo cu. Pathian nih vanlawng kun co ah ka ti tiah ti le vai tu mui ai lak le a dum a cawh ti si. A dum a caw le Pathian nih a pe ta ti le a pe a ta le pe ma cu dah si lai ti le a ta le a cawh le a cawh ah khan a dum nih a zo ti lo le an inn pa hna dum a cawh chih ti si. An innpa hna nih thlarau in a ri cu te tiah theihthiam ve loin tazan cuai i thong ah tla. Zong kha mu. Thong ah a tla i thong chung zong ah cun ai nuam peng ko i thla a cam i arsa a hu tuk ti si. Maw Pathian nangmah nih tuah na ka timi ka tuah ruangah an theithiam ve ṭung lo i thong ah an ka thlak. Arsa ka haw tuk i ar ka pe tiah thla cam in Aizawl Central Jail chung bak ah ar hung lut ti si. Khua sin mu. Ar a hong lut i ai lo tuk i tlaih a timi palik pawl nih chun kan mah ta ti ti so. Thla cam ṭhan i khuaruahhar simi cu Pu Co Khup nih aw Pathian ar kan hal le na ka pek kai lo tuk amah belte palik pawl nih kanmah ta si ti le an tlaih le nan ta si lo tiah ka ti kho ve ṭung na lo le atu cu kanmah ta si an ti khawh bang lomi varit van ka pe ti ti thonginn chung bak ah varit a lut ṭhan ti si. Cucu Mirang pa nih hngalh ti si. Mirang pa nih a hngalh le Pu Cong Khup kha interview tuah a timh ti si. Mirang pa nih mu. Mirang pa nih interview tuah a timh le Mirang holh a thiam lo caah Mizoram i Mirang holh a thiammi pilik pa kha thongtla congtu kha holh le tuah ai huai ti si. Pu Cong Khup le Mirang pa an van i tong bak i Mirang pa nih Mirang holh a chanmi kha Pu Cong Khup nih ai fiang ti si. Interpreter hau lo bak in a leh ti si Mirang holh bak. Mirang holh bak in a leh. Holh leh piak hau bak loin Mirang pa nih a duh zah bia hal i Pu Cong Khup nih a leh ti si Mirang holh bak in. A dih bak le holh ai hruaimi pa Mizo pa nih khuaruahhar tuk le Pu Cong Khup kha Mirang holh in chawnh ṭhan ti si. Mirang holh in a chawnh le Pu Cong Khup nih Mirang holh thei ti ti. Palik pa nih a cungah na hngal tam cu maw? Palik bawi sinah ka hngal maw? Mirang pa vial Mirang holh nai lehter le. Kei nih kan chawnh Mirang na ka leh duh lo ti na bek ti cu. A lung a fak tuk a thei tak ve lo cu. A lung a fak. Mirang holh ka thiam ṭung lo a ti le. Zia Mirang pa na sawt tu Mirang holh ti le. Mizo holh in pei ka sawt ko cu ti cu. Cu palik pa nih a bek le a lung a fak tuk le mifing mihrin na hial in a ngaih tuah chuak zo lo ci. Ka chandam tu i thuruk hi ti kha Aw khawngaihtu Pathian in kan thinlung chungah hian thlarau min pek lawm hi khawvel fin in a zo lo i khala ka put. Cucaah holh theih lo ka timi cu amah le Pathian karlak thazaang laknak. Pahnihnak, biachimnak a si ahcun leh a hau. Zeicahtiah holh theih lo thlarau laksawng um bantuk in zei um colh? A leh khawhnak a um colh. Cucaah Korin mi hna nih holh theih lo neih paoh kha thlarau ah sang bik ah an ruah caah zei an rak tuah tiah cun thlarau mi si tahnak hi holh theih lo nei ah rak ruah i biakinn chung i holh theih lo i an holh cio lawng hmanh si loin zung an kai hmanh ah holh theih lo an ti. Zung ah mu. Zei ruah holh theih lo holh khawh hnga zei nan ruah? Thlarau bik ah an ruah. Atu ahcun mizaw thlam an cam paoh i dam paoh kha zei zei dah kan ruah? Thlarau bik ah kan ruah. Ai sai lo mah le laksawng cio. Cucaah holh theih lo cu mi nih biachimnak he a hman ahcun a lettu um lo ahcun ahohmanh nih hmang hna hlah seh. Zeicahtiah holh theih lo in kaa thong khat chimmi nakin holh theihmi kaa khat chimmi kha hmual a ngei deuh. Cucaah mi nih holh theih lo in bia a chim ding ahcun a lettu an um a hau kha. A lettu um lo ahcun bia chim hlah seh. Amah belte thla a cam i amah nih holh theih lo hmanmi cu amah le Pathian karlak i an i pehtlaihnak thazaang laknak a si. Ka chim manh ti lo sual ah ka seh pakhat te ma chim ta lai. India ram sianginn kan rak kai lio ah hin ka Chin pa hi Aizawl a rak phan i ramdang ummi a u le nih khan phaisa kan in kuat lai rak kal ko ti an ti i Aizawl a phan i contract an tuah kho ti lo. Phaisa an kuat khawh ding le kuat khawh lo ding ai fian ti lo caah Aizawl in ka kir ah maw ṭha deuh hnga kal ah dah ṭha deuh hnga ti a lungre thei tuk i ruahnak an kan hal cio i ahohmanh profet kan um lo caah kan thei lo i profet an um hnga maw tiah ka Chin pa nih a hlat i fakte timi na theih lai cu ti tong tluk thlarau ka rak timi kha fakte rak thok tu si mu fakte nupi kha profet si Pathian nih biakbuan a pek i fakte nupi nih thla a cam i a khupai bil i thla a cam i holh thei lo na holh le donghnak ah fakte nupi a hmurka bangin kawl holh chuak. Zei a ti ti cun masu ing ne a ti. Masu ing ne phaya pin sin pe dei ne. Thinphang lo tein hmai le hin kal ko ti. Pathian nih khua an khaan piak lai tiah Kawl holh bak in a chim lai. Ahohmanh nih leh piak kho lo. Kawl bang ka chim bak ka mu. Kawl holh bak in fak tein a chim ko cu. Thla kan van cam dih bak le fak tein nupi kha Kawl ṭawng ka thiam ve ka ti. Eng maw Kawl ṭawng cu ti maw ka thiam lam. Cin ṭawng ta khan Kawl ṭawng mi soya ti le enge ka soya. E hlau tho re re su. Lalpan engkim hi a ti fel ve mi tia Kawl ṭawng mi ti. Cu cu lawng thlarau in mi hrim. Kawl ṭawng ka ṭawng le ṭawng lo ka rai ne ti. Cucu dawh a hmaan mi holh theih lo si cu. Culam maw? Kan nih cu a chimtu zong nih theih lo. A ngaitu zong nih theih lo. A ho zong nih theih lo. A ho zong nih thazaang lak theih lo. Culam maw? Kha bantuk ah i ral hna. Fakte nih a chim bakmi cu fakte khi Pathian nih holh theih lo leh khawhnak ka pek rak rak ti cu. Fakte kha Pathian nih holh theih lo leh khawhnak a ka pek hna an ti. Mizoram nih an hmanmi holh theih lo cu cheu thum cheu nih leh awk ṭha lo ti. Chim na fiang thiam ma? Holh theih lo leh khawhnak a pekmi pa hmanh nih ka leh khawh lomi cu a chim duhmi cu nai. A ṭuh lo ma? Pathian sin a rami holh theih lo a si lo ti chim duhnak a si. Cucaah kan comi laksawng kha holh theih lo a si zongah nek ding si lo si lo ma? Pathian nih a dang cio in a kan pek cio. Cucu zeicah tiah amah rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah le vulei ah vancung pennak a karh khawh nakhnga ding caah le Khrihfabu taw le rualrem tein khua kan sak khawh nakhnga Bawipa nih a kan pekmi pahrang cio kai hna hna si law amah sunparnak caah hmang hna usih. Cucu Thlarau nih Thlarau laksawng a kan pek sin a si. Kan dihlak sang Bawipa nih thluachuah piak seh. Amen.